Бжьымчыбжь рыҩныҵҟа аҟазара ҟәша астудентцәеи арҵаҩцәеи ирзаԥҵан алшара абҩа иалхны еиуеиԥшым анаплыхқәа рыҟаҵашьа аҵара. Акурсқәа рахь иныҟәоз зегьы абҩаԥара иацу акәамаҵамақәа ддырҵон Ҭырқәтәылантәи иааз ҩыџьа аҟазацәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аԥышәа дара рзы акыр шаҵанакуа, абҩа иалхны арԥшӡагақәа рыҟаҵашьа аметодқәа рышьҭкаара акыр аинтерес шрызцәырнагаз. Сара ари ацәыргақәҵаҿы ицәырызгеит анапхаҵақәеи ахәдахаҵақәеи. Абарҭ зегьы ҳара агәырԥынҵала иаҳԥон аԥхьа, нас ҳара ишаҳҭахыз адизаин ҳаԥсахуан, иҟаҳҵон. Ҳаналагоз иаҳцәыцәгьан, ҳәарада, аха нас хәыҷы-хәыҷла ҳанашьцыла, абри арахәыц иалаҳԥон абас, ахала иҟалар акәын, абри еиԥш. Ишыжәбо, абри ҳхала иҟаҳҵеит, ари ус иҟаӡамызт. Абри зегь раасҭа иуадаҩын ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ахәыдхаҵақәа, анапхаҵақәа, алымҳарыҩқәа уҳәа еиуеиԥшым абҩа иалху арҩычагақәа рыҟаҵараан аԥҵаҩцәа аусумҭақәа ԥыҭк ахатә знеишьақәа рыҭан, џьара-џьара имхәыцқәа рыла идырԥшӡеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа-адыга анапҟазара арҵара алыршахеит Афонд Аидгыла рацҳаи Кавказтәи афедерациақәа рассоциациеи рыбзоурала. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭа ахаҭарнакцәагьы аидеиа адгылара арҭеит. Раԥхьаӡа акәны ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟазара ҟәшаҿы абри аҩыза аԥышәа аус ҳалагеит. Абарҭ иахьа иаҳҭоу асасцәа рыбзоурала, ҳастудентцәеи ҳарҵаҩцәеи иалархәны, уи даара ус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аринахысгьы уи анапҟазара арҿиашьас иамоу аформақәа аҵара иадҳәалан уи ҳазхәыцлоит. Амилаҭтә культура иахәҭаку жәлар рҩычагатә ҟазара анапаҿы аагаразы акурсқәа мчыбжьык ахь фынтә имҩаԥысуан. Урҭ ирлыҵшәаны иаԥҵаз аусумҭақәа рцәыргақәҵа иаҭааз иазгәарҭеит ашәышықәсқәа иргәылган иааго жәлар рдекоративтә ҟазара аиқәырхараҿы ари ус бзиоуп ҳәа. Ари ҩба-хԥа ус ӡбатәы аӡбоит, избанзар, акы, жәлар рҟазара ахыҵхырҭақәа, шәышықәсала, зқьышықәсала имырӡакәа, ҳажәлар иааргоз ахыҵхырҭақәа еиҭах даҽа ԥсык рханаҵоит. Ҩба, Џьынџьуааи ҳареи ҳаимадара зегь хьаас иҳамоу, гәҭыхас иҳамоу, ҳаԥхыӡи ҳлабҿабеи ирылоу, абри аиҭашьақәыргылара аус аҿы зегь реиҳа аус зуқәоу мҩоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Аԥсуа-адыга напҟазаратә курс қәҿиарала иназыгӡаз 11-ҩык алкаан, дара рнапаҿы ирыҭан асертификатқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.